Se va ri va kume nqambi majojo lawa yi ri ku yiveni evhengeleni rin'wani ivi vaakatiko va khoma va ba loko va karhi va ba wa swi vona ku hayikhona leyi hi yona majojo musi leyiwani. Ivi va lava ku twisisa ku ri ku endleka yini kahlekahle na ku vhela yi vulini ka post nyana yin'wana ya yona ka Facebook yi ku ti dya bantsi se loko mi yi vo ya conca mo yi khomela mi nga yi bi ngopfu hi ku yi le ku ringeteni ka ku hanya ku sapota n'wana le kaya le. Se a hi yeni ka post ya yona ka Facebook loko yi karhi yi hlamusela ku yi le kusuhanekini kahlekahle a ku lunghi nchumu. I tried so hard in a different ways to escape from poverty but nothing changed. Yi ku ringetile hi matimba hinkwawo ku baleka ka vusiwana mara a ku cincanga nchumu. Yi ku I give up nothing special was meant for me. Yi ku ha na tshika a ku na nchumu xa kahle xa lexi a xi endleriwe mina kahlekahle. Se yi ku navela ka mina a ku ri ku ni va ni hluvukisa mhani kahlekahle mara va lovini swi nga za swi humelela sweswo hinkwaswo. As for now honestly I can't see any importance of living. For sweswiwa kahlekahle na nkoka wa ku hanya na ha ri ku wu voneni. I'm not asking for help from anyone this is my own life. Yi ku a ni kombeli ku pfuniwa ka munhu lebyi i vutomi bya mina. Hi ku tinyiko ta mina hinkwato ko va phamela valala. Loko mi ringete swi pfumela mawaku vhele ku hlupheka ku ri swa xikhale. Hi ndlela yin'wani yi ri a loko swa n'wina swi famba kahle swi fambi kahle a swi kahle ku hlupheka ku ri swa xikhale vhele ho sala va vana lava va hluphekaka. I don't know how my son is gonna cope without my presence but I love you son. Not only you na mhana mina va tsakise valala hi ku loko ni ri ntsongo na vona va ha ri ntsongo. Se ku a ni swi tivi n'wananga i ta hanyisa ku yini kahlekahle ka misava leyi ni nga ri kona mina leswi komba ku yi vulavula i nga ri yi lava ku hundza ka misava leyiwa kahlekahle a ya ha lavi nchumu xo. Loko u kombela ku pfuniwa va ku why u nga byeli Soli by that time Soli wa ha ku ni xavela mugayo va ku why u nga byeli T_C a ha ku xavela n'wananga pampers. Loko ku ve himpela hosi ya hanya yi ta hanyisa muti wa mina hayi mina. Se vulavulelo leriwa kahlekahle i vulavulelo ra munhu loyi o ka a nga ha lavi ku hanya kahlekahle mavulavulelo lama nga ri lawo. Se laha ku na video ya kona ya majojo se a kume community loko se after loko a ta va a ringete ku yiva evhengeleni ro karhi. Chebele ya ku yini sweswi? Oh, mujojo. Mbyeli the whole team sweswi sweswi ya ku yini? Ni vulavula ntiyiso boti n'wana wa le kaya U vuya Joni vo n'wi chucha swilo swa serious ye u le ku Mbyeli u xota yini mujojo? I'm sure. A swi tshamisekanga na ku i va na lucky ku va kuma ku va n'wi tiva na kwala loko va nga n'wi tivangi. A va ta n'wi dlaya. Mara a u xota yini? Va ri tolo teke va ri tolo teke hala ka jele. U hava xotaka xona misa leyi. Kumbe moya. U hava lexi a xotaka xona. U hava. U hava u tlanga bolo Joni wa hola. U tlanga na masoli wa vo n'wi chucha ku a vuya ka swilo swa emergency mara i ncini sweswi ni byeleni. Ya tshamisekanga. Loko a huma hi loko hi n'wi vona a ri yexe mo n'wi vutisa nga ri na vamama ta n'wi A huma hinkwenu. A i ya kona ya ku khomiweni a ni va ri yive na le ka Zamachi tona a tsutsuma teka sweswi ka jeleni. Moya moya loko munhu a ti nghenisa ku yiva va xoti nchumu i yini? I swi hleketa ku ri i xavise xa tolo xi ba mali ya kahle. Mina na ku swi vula ka malume ni mi byelani ni ku loko mo fika laha mi kuma ku n'wana wa le kaya a na ku swi vula movheni ni ku siku rin'wana loko mi ya fika laha mi kuma ku n'wana wa le kaya. U kwihi? A ni kasi hi swona. Oh, na foneriwa lani ku na majojo va n'wi kume emukuleni wa ka jeleni a kha a teka michini. Ah, sweswi ni le ka sini leyi va nga n'wi kuma kona. Eh, ni kwalaya ni wo foneriwa u koho kwana a ni swi tivi u to ya kwihi loko a huma kwala kaya. Phela loko u nga ri lava hayi a yi oni. A fane a hume hi movha. A yi oni. Hi jikise movha hina hi tiva ku i munhu nje. A yi oni. U tshamela ku hlamala na bozi. A yi fambeni a hi yeni. Hayi.